Aappariinneq ingerlalluassappat tatigeqatigiinneq aappariinnerup iluani piusariaqarpoq. Arlaatigut aappat tatigiunnaarsimagukku, tatigisinnaajunnaarsimagukku, arlaatigulluunniit aappariinnermut nalorniguit qamuuna annaasaqarnissannik misigisimaneq immaqa atuutilersimassaaq. Allaat ilaatigut aappariinnerup iluani sangianneq ningarnerlu atuutilersimasinnaasarluni. Taamaattoqarsimappat aappariinneq nuannerpallaarunnaarsimassooq piffissanngorsimallunilu aappariinneq ingerlaannassappat tatigeqatigiinnermut tunngasunik eqqartueqatigiinnissaq. Eqqartueqatigiinnermi imminut aallaavigalutit oqalugit soorlu uanga suna, uanga qanoq misigisimavunga, uanga suna pisariaqartippara, aamma uanga aappariinnitsinni suna kissaatigivara. Aapparpit tatiginartutut isigissappatit makkua soorlu eqqarsaatigisinnaavatit aamma iluaqutigisinnaallugillu. Oqaatsitit timitalersukkit kinguneqartillugillu. Isumaqatigiissutisi ataqqikkit allanngortoqassappallu nalunaarit oqarlutilluunniit. Unneqqarittuugit. Aapparisarpit misigissusai eqqumaffigikkit. Aapparpit inuttut killissai ataqqikkit. Aappariinnermi akisussaaqataanerit eqqumaffigiuk akisussaaffimmi tiguseqataallutit. Pereersut allanngortissinnaanngisat iparakkit. Aporaakkussi ingattarsernik eqqissisimasumik pissuseqarniarsaarigit. Aappat oqaluppat tusarnaaruk. Aappariittut ammaffigeqatigiikkaanni tatigeqatigiinneq qaninnerusarpoq.